Jotono hambai tini dibor jorani. Tini chwng obo hai step namakha, obo hai chini Bubagra Pradyot Kishore Manikya bini achaima sal do tini. Bini achaima salno twiwi chini o sara Mandai area ni kormochari rokni uddukte tini chwng borokno kisa eko norokno obo hai mairok maikhe kisa bakjakha, thika? Chini Bubagra sao obono, ba ani birthday o kunu cake sek balloon tongo bati rok ta sokdi. Ja ani bagwi jara nong step namani, je udduk namani o manwi no jara kwrwi rokno chukya rokno chubadi hinwi chwngno sao. Abagwi chwng tini norokno chini kormochari ni jata chwngno chwng yak phologwi borok chwngno chubakha. Tai joto kormochari no chwng hambai ma rw je obo hai samung bwtang namani bagwi, abagwi tini norokno bo hai manwi rok chwng chubakha. Aboni bagwi ang nokno hambai ma rwo, tai nokni asirbad bo chwng nango. Tai Bubagrano bo norok kolokma khai ayuk logwi tongthung hwnwi asirbad rwdi. Obo saino ani kok oro mwthak. Chini Bubagra ayuk lokthung hwnwi oro suri do. Tadi ano nungbo baksa di. Are, tai kisa tai khorsa khai di. Bono kisa kok. Takhuk ni bung tamo khumo? Ani mung Samol Debbarma, Rokong Tubra. Bahai wngkha tini Bubagra jora nono mairung rok bagwi tongmani o jora o? O jora to kaham wngkha. Bagma bai, songma bai khe ba. Tabukno puila o chini Tiprasa amchai rogo Bubagra achaima salno rwgwi je chukjaya nukhung rokno mairung rok bagwi tongo, omo bai nwng Bubagrano bomtwi kok kwchana muchung? Bubagrano to kok tok kwchana muchungo, kaham hai bo tok saimanai, chini elaka basi rokno borok tok kaham no saimanai, bwtwi choli bwtwi choliya borok saimanai bla, omo hai ta. Bubagrani samung rokno khada hamjak tabuk khai tongmani rok? Tabuk to jor hamjagwi tongo, thik no. Hwnkhe tok samung tok kaham tok kaham khai tongkho, omo hai ta. Hwnkhe Bubagrani bagwi ayuk lokthung hinwi kisa. Bubagrano ayuk lokthung.